Marten de Mûs is lulk. In dief hat oan syn ierdbeien sitten en oan syn slaad. Gelokkich hat Siebe de Slak de dief sjoen. Ik wit wa't oan dyn slaad en oan dyn ierdbeien sitten hat. Oh ja? Ja. Wa dat dan? Dy sike kopke lytse muotsje. Oh. Dat haw ik dien. No ja. Marten is suver wat ferstuivere. Dat hie er net tocht. Siebe de slak fertelt oan Marten wêrom oft er it dien hat. Slakjes moatte ek ite. En se binne gek op slaad en ierdbeien. En Marten hat genôch yn syn tún. Mar hoe moat dat no fierder? No, Siebe, Siebe, ik kin wol in pear ierdbeien misse, hear. Ja, dat is wier. En ik, ik, ik kin ek wol wat slaad misse, Siebe. Siebe, wacht, wacht even, Siebe. Ik, ik, ik krij in hiel goed idee. Do bist gek op ierdbeien, no? Ja, dat hast no wol yn de gaten, tink. Oh, Siebe, ik meitsje in hiele lekkere ierdbeientaart. En, en dan krijst do ek in stik. No, hoe liket dy dat ta? No, no, dat liket my hiel goed ta. En dan hoech ik ek net oan de ierdbeien te sitten yn de tún. Marten siket noch in pear ierdbeien. En as it kuorke fol is, giet er op hûs oan. Marten sit op it hûs fan Siebe. It giet net sa hurd foarút, want slakken dy krûpe hiel stadich. Mar dat jout neat, it is moai waar. Nei in skoftke binne se by Marten syn hûs. Siebe mei yn in luie stoel bûten yn 'e tún sitte. Siebe, ik sil gau in lekkere taart bakke. Mei in soad ierdbeien derop. No, Siebe, jou do dy mar lekker del yn dy luie stoel, ja? Marten giet oan it wurk. Hy docht o sa syn bêst en de taart wurdt hiel moai. Wyt mei reade ierdbeien en oan de kant lytse nútsjes. As de taart hielendal klear is, docht Marten de taart op in grutte skaal. Ta-ta-ta! In hiele moaie ierdbeientaart! Oh, wat is dat moai, menear Marten. No, sa'n taart ha ik noch noait sjoen. Krij ik no ek in stikje? Ja, tuerlik. Fansels krijt Siebe in stikje. En Marten ek. Siebe yt de ierdbeien op syn stikje allegear op. Ach, wat smakket dat lekker. No sil er earst wol fan Marten syn ierdbeien ôfbliuwe. Tinke jim ek net? Moarn is Marten de Mûs der wer mei in nij avontoer. No mar lekker sliepe en oant moarn!